gwisgo ni yng Nghwpwrdd Cadi? Beth sy'n heddiw i weld yng Nghwpwrdd Cadi? Nofio'r dan ddŵr a mynd i blymio, dawnsio bale neu yrru car rasio. Hedfan dan gilydd ar siwrne hyd, neu deithio trên i Benfro'r byd. Beth sydd heddiw weld yng Nghwpwrdd Cadi? Mae pob grist lanhau yng Nghwpwrdd Cadi. Mae'r drws yn agor yn awr. Yng Nghwpwrdd Cadi mae 'na antur fawr. Y tegan syml. Nawr mae dy ti ddinas gyfan i yrru car yn ddi-jet. Vroom, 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 vroom. Bip, bip. Vroom, vroom, vroom. Bip, bip. Waw, na gloi! Helo, Tara! Be ti'n feddwl o nega newydd i te? Beth mae'n neud? Car yw e! Dwi'n gwybod am beth mae'n neud. Ydy e'n symud wrth ei hunan neu rhywbeth? Car yw e! O. Mae Jet a fi wedi adeiladu dinas gyfan. Gall e fynd tu ôl i adeilad ac o flaen Ifan Cradog a dros ben Winnie ac o dan y bont. Tren i'n aros batris dy fe fel Winnie Jet. Sdim angen batris! Mae'n amser chwarae gwisgo! Gwisgo'n ffansi am bob un, gwisgoedd o bob lliw a llun. Gwisga brenin, gwisga wrach, gwisga pili pala bach. Falle gewn ni geir go iawn! Na, ni'n mynd i fod yn ddyfeiswyr! Waw! Ydyn ni? Gwisgo'n ffansi am bob un, gwisgoedd o bob lliw a llun! Ai dyma lle mae dyfeiswyr yn byw? Ble mae'r drws? Lan fan hyn! Dewch i weld os oes rhywun adre. Na i ofalu amdanoch chi! Waw, anhygoel neu beth! Mae'n hollol, hollol anhygoel! Drychwch, bois, wi mor dal! A wi'n fyr! Tybed beth mae'r holl fotymau ma'n i'w wneud? Gofal Jets, dim gwybod be... Mae Ifan ddrwg dy fi! Paid, Winnie! Mae tu ôl i ti! Help! Mae di nal i! Help! Jet! Dal sownd Ifan Cradog! Wi'n gwybod shwt i'w stopio fe! Diolch, Miss Cadi. Croeso, Ifan Cradog. Ww! Drychwch ar y pwll pili anferth ma. Wi'n mynd mewn. Dim peli ond balloons. Dy fi'n porffor pert. Pam chi'n chwerthin? Dy wallt di. Mae'n edrych fel hyn. Na Winnie! Ble mae e? Cofi? Sut dath e lan fyna? Mae popeth yn bosib yn fy myd fach i. Digon gwir, merch fach i, ond magnet sy'n gyfrifol am lynu dy ffrind bach metal di wrth y nenfwd, ti'n gweld? A dyfeisiwr i chi? Dyfeisiwr? Fi yw dyfeisiwr gorau'r byd! Allwch chi ddyfeisio rhywbeth i ni gerdded ar y nenfwd fel Winnie? Wi wedi barod! Gwisgwch esgidiau metal 'na. Gwych! Cerdded, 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 ben i lawr, ben i lawr. Sgidiau magnet metal, sgidiau magnet metal, camau mawr, ben i lawr. Lawr â chi! Oedd hwnna'n sbri! Ond, oedd e'n hollol wych. Oedd, sir. Wi'n cytuno. Dwi'n anghytuno, a dwi'n mynd i ddyfeisio rhywbeth hollol wych ar gyfer y gynhadledd ddyfeisio. Beth yw cynhadledd ddyfeisio? Wel, dyma lle mae'r dyfeiswyr yn dod i ddangos eu teganau newydd. Falle allwn ni helpu. Falle allwch chi. Allen ni ddyfeisio rhywbeth gwych 'da hwn? Neu 'da hwn? Gwech! Rhy beryglus! Beth yw hwn? Ah! Falle mai dyma un o'r teganau fydd yn mynd i'r gynhadledd. Dyma glogyn yr anweledig. Ww! Alla i ddim gweld dim byd. Wrth gwrs ddim. Mae'n anweledig. Ah! Ydych chi wir fan'na? Odw, Glei. Dim ond un broblem. Os ydw i am fod yn anweledig, mae rhaid i fi roi'r clogyn dros fy mhen. Mae'n gweithio! Ydy, ond nawr fedra i ddim gweld be dwi'n mynd. Ah! Sori, Ifan Caradog. O'n i'n methu gweld, felly, chi'n gweld y broblem sydd 'da fi? Beth am y tegan hwn? Dim ond hen scooter yw hwnna. Ch'mo beth? Mae'n gallu hedfan. Trio fe, Cadi! Wow! Dyw e ddim yn gweithio'n berffaith. Mae hyn yn grêt! Whee! Dal sownd, Cadi! Ifan Caradog! Yikes! Mas o'r ffordd! Oh! Oh! O na! Ddrwg 'da fi, boys! Pickles! Mae eisiau petrol arna i. Neidio, Cadi! Neidio! Fel gwelwch chi, mae angen gwaith arno. Falle dylech chi drio dyfeisio tegan syml, Mr Dyfeisiwr. Paid bod yn ddwl, Cadi. Dyw teganau syml ddim yn hwyl. Wi'n meddwl eu bod nhw. Fel y ffon 'ma. Beth allwch chi wneud gyda ffon? Wel, allwch chi dal hi o'ch blaen chi ac esgus eich bod chi'n arwain band. Neu allwch chi esgus mai gi ceffyl bach yw hi. Hollol wych! Beth arall? Alle fod y gitar. Neu bat pêl fas. Hwrê! Gwychder y gwych bethau gwych, dyna'r tegan gore eriod! Anhygoel, hollol wych! Sut yn y byd lwyddoch chi greu'r fath beth? Drwy ddychmygu 'na i gyd. Athrylith, wi am enwi'r tegan hwn, tegan dychymyg dyfeisgar Cadi. Cannoedd o gemau da mewn un ffon fach. Dychymyg, hwn fydd y peth gorau yn y gynhadledd. Da iawn! Mae'n rhaid i ni ddathlu! Oes 'da ti gar sbar alla i ddefnyddio, Cadi? Wrth gwrs, ond sdim un 'da fi gyda batri. Dim problem, alla i wneud i'r car fynd fy hunan. Fy nghar, dychymyg dyfeisgar arbennig. Brum, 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 brum. Helo chi'ch tri. Mami, ni Ni wedi cael gymaint o hwyl heddi, gwrthon ni â dyfeisiwr a gerddon ni ar y nenfwd gyda magnetau a hedfan ar sgwter. Hedfan ar sgwter? Do, wir i chi! Oedd e'n anhygoel! Wi'n gwybod am rywle arall lle gallwn ni weld dyfeisiadau anhygoel. Amgueddfa Wyddoniaeth y Plant! Iawn. Pwy sy moyn dod? Fi! Fi a fi! Mae angen batris i weithio rai teganau fy Ngharadog, ond y cwbl sy eisiau arno ti yw cariad mawr.